Mae gwynt mawr yn chwythu yng ngwlad y teganau, a nodi acled clustiau am fynd i bysgota. Dim taflu ysbwriel! O! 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 Ho! O! Ho! Clear clustiau? Dyma ddiwrnod hyfryd Cled Clustiau. Ddoi di bysgota? O, ond edrych ar y tywydd. Dydy ddim yn dywydd mentro i bysgota o gwbl. Os felly, be am chwarae pêl, neu mi allwn ni chwynnu'r ardd? Mae'n ddrwg gen i nodi, dwi am swatio yn y tŷ heddiw. Swatio ni'n gynnes a. Ond dyna'r broblem, Nodi. Oes dim gwres yma. Mae aderyn bach wedi nythu yn y simdde, felly mae'n amhosib cynnau tân. Hmm. Dringa i ar y to i symud y nyth deryn bach. Na, na, mae'n rhy beryglus. Dwyt ti ddim yn mynd ar gyfyl ysgol a hithe'n chwthu. Yn anffodus, Nodi, does dim byd allwn ni wneud. Hmm. Morris y Gwynt, wyt ti'n ynghlywed i? Wyt ti dy dyfeth anwrnod i? Paid â phoeni, Claire Clustiau. Mae'n rhaid bod rhywbeth allwn ni wneud. Di Morris y Gwynt ddim wedi dyfetha'r diwrnod. Na, swatia fan hyn, Nodi. Dwi ddim mor ddigalon â hynny. Wel, falle mod i rwan. O, brenin annwyl, dyna wynt! O, na! Helo, Tessie. Am ddiwrnod braf? Nac di wir, Nodi. Mae'n ddiwrnod diflas iawn. Pam hynny? O, y gwynt ti'n feddwl. Ydy. Mae'n wynt cry, Fysa ti'n hoffi helpu gludo'r bag? Byswn os gweli di'n dda. Diolch. Dyna ti. Fysa ti'n hoffi lift yn yn nhacsi? Wel, mae cerdded yn fy nghadw'n heini, ac fel arfer dwi wrth fy modd yn cerdded, ond heddiw wna i ddim gwrthod reid. Brenin annwyl, mae Morris y Gwynt yn ceisio dwyn fy het. Sôn am ddiwrnod diflas! Dyna ddywedodd Claire Cluster hefyd, ac mae'n ddigalon iawn. Tybed be allan ni wneud i godi galon? Mae o angen tipyn o hwyl. Hwyl a sbri, a beth am barti? Ie, ie! Parti yn nhŷ Claire Clustiau! Nawn ni wadd pawb o'i ffrindiau i gyd draw i godi ei galon. Tybed O'n i ddeud wrtho'n gynta. Na, drefnon ni bob dim heb iddo fo wybod. Nei di helpu? Heb os! Hmm, gwnei felly. Hwre! Iawn, Nodi. Rhaid mynd ati wadd pawb. Awn ni wadd Mister Spark. O, ac awn ni fenthyg gwresogydd ganddo. Mae'n oer yn rhy clec clustiau. O, a rhaid peidio anghofio plismon plod. Mae o wrth ei fodd mewn partïon. A'r sgitlod! Caiff pawb ddod i'r parti. Waw! Mae'r gwynt yn cryfhau bob munud. Byddai'n well i ni na'i throi hi am y parti. Na, aros! Rhaid mynd ag anrheg iddo. Anrheg, Nodi? Mae Sally Sgitlen yn mynd â theisen, mae Plismon Plod am mynd â gêm, ac mae Mister Spark am mynd â gwresogydd. Wel, be gawn ni ddo? Mae gen i syniad! Balwnau! Ardderchog! Aros Betty Bot, paid â chau'r stondin! Ond mae'n llawer rhy wyntog, Nodi. Ond mae Tessie a fi'n cynnal parti sypreis i Claire Clustiau. Da ni angen balwnau! Balwnau anferth! Y rhai mwya yn y byd! Wel, sut alla i wrthod? Be am rhain? Ardderchog! Edrych, Tessie! Da iawn, Nodi. Mae rhaid i ni ei throi hi cyn i'r gwynt gryfhau. Diolch, Betty. Ddoi di'r parti hefyd. Mae'n rhaid i Betty Bwt fod yn y parti. Ddo i am hwyl. Ddo i draw unwaith y bydd y stondin ar gau. Hwyl fawr! Hwyl! Morris y gwynt, bron a mynd off go. Paid creu helynt wrth i'm fynd am dro. Morris y gwynt, bron a mynd off go. Paid creu helynt wrth i'm fynd am dro. O na! Be sy'n bod? O, does dim petrol yn y car. Mi gollwn ni barti Cled Clustiau. Nodi, be am chwythu'r balwnau a'i clymu'r car? A gadael i Morris y gwynt ei chwythu fel llong hwylio. Syniad gwych, Tessie. Chwythu amdani. Morris y gwynt, bron a mynd off go. Paid creu helynt wrth i'n fynd am dro. Morris y gwynt, bron a mynd off go. Paid creu... O na, mae'r gwynt yn codi eto. Da ni'n mynd ei rhy gyflym! O be nawn ni? O, pwy sy'n na rwan? Helo, Cled Clustiau! Brenin Annwyl, ffrind bach arall, ty di mewn, Betty. Wel, dyma hwyl. Pam fod pawb wedi dod draw i godi nghalon? Syniad Nodi oedd y cyfan. Nodi bach, oedd o'n dair am godi nghalon i ac mi lwyddodd. Wedi meddwl, ble mae Nodi? Ah! Paid Morris y gwynt! Gollwn ni, neu mi fyddai'n deud wrth Claire Clustiau amdana ti, ac mi fydd o'n siŵr o dy gosbi. Dydy Morris y gwynt ddim yn gwrando, Nodi. Aw, mae dy allan weid i'n pigo. O, mae'n ddrwg gen i, Nodi. Be yn ddefnyddio'r gweill i bigo twll yn y balwnau? Syniad da, Nodi. Estyn di un ac mi biga i. Mae'n gweithio, Tessie. Ac un arall. Ww, edrych, Tessie. Dyna goedwig caws llyffant a dyna dŷ Claire Clustiau. Mae Morris y Gwynt yn mynd â ni at y drws. Efallai fod Morris yn garedig wedi'r cwbl. Mi fyswn i wrth y modd yn medru cynnau tân. A ble gebyst mae Nodi a Tessie ar ddwrnod mor wyntog? Dyna od. O, drych! Dyma Nodi! Helo, Claire Clustiau. Oedd y barti'n surprise? Oedd, ond dim cymaint o surprise â hyn. Nodi, dwi ti ddim yn meddwl y gelli di barcio i fyny yn fanna? Tyrd i lawr y munud ma! Un eiliad, Plismon Plod, mae rhywbeth mae'n rhaid i mi wneud. Dyna ni, Claire Clustiau. Dyma nyth deryn bach. Mae gyd i gynnau tân pen i gamp rwan. Ha, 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 diolch, Nodi. Ti di lawr rwan, y ffrind bach. Beth am chwarae gêm i roi cyfle i'r gwynt ma dawelu? Diolch, Nodi. Dwi wrth y modd. Oedd y parti'n syniad ardderchog. Ro'n i'n gobeithio byddai'n codi dy galon. Ond y tro nesa, Nodi, gwylia di'r tywydd na. Gall y gwynt, fel glaw, mellt a tharanau ac eira, fod yn beryglus. O'n i, roi Morris y gwynt o'i go heddiw, ond gyrhaeddon ni'n ddiogel i'r parti.